حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. قالوا أين هم يا رسول الله؟ قال هم ببيت المقدس وأكناف بيت المقدس. وفي رواية قال صلى الله عليه وسلم هم بالشام. Kendati pun demikian para jamaah yang Allah muliakan, kita telah mendengar kabar gembira yang telah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya, senantiasa akan selalu ada sekelompok daripada umatku yang terus mempertahankan hak, mempertahankan kebenaran, kemuliaan umat Islam. Dan kelompok tersebut akan keras dengan musuhnya. Tidak ada satupun yang dapat memudaratkan mereka walaupun mereka dicoba untuk dizalimi, sampai datang perkara Allah atau pertolongan dari Allah. Wa hum kadzalik, dan mereka tetap seperti itu. Sifat. Masya Allah, ada Bapak. Masya Allah, takbir. Dan mujahid pertama di masjid ini. Masya Allah. Pak, boleh maju ke depan? Boleh? Kita. Mungkin ada bapak-bapak lain yang ingin berdonasi? Nah, kalau tidak ada, mungkin nanti ada bapak-bapak yang ingin. يسرني أن أرحب بضيوفنا الكرام الذي جاءوا من بلد بعيد في أعيننا وقريب في قلوبنا من بقعة مباركة من أرض فلسطين. شيخ أحمد الكملي، أقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بقدومكم إلى قريتنا وإلى مسجدنا هذا، وعسى ينفعنا وينفعكم هذه الزيارة. ولا أطيل عليكم، سنسمع منكم من أخباركم ومن أخبار أهلكم في أرضكم. فعلى فضيلة الشيخ ومترجمه فليتفضل مشكورا ومأجورا. وأنا كرئيس الجلسة أترككم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, di subuh yang mulia ini kita kedatangan tamu, seorang syekh. Beliau bernama Syekh Ahmad Kamal, yang insya Allah pada subuh ini seraya kita berniat i'tikaf di masjid, mari sama-sama kita mendengar kajian yang akan disampaikan oleh Syekh Ahmad Kamal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله جميعا أيها الإخوة الكرام وأيتها الأخوات الفاضلات، وطبتم وطاب سعيكم وتبوأتم من الجنة منزلا. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذا المسجد المبارك على طاعته أن يجمعنا في الآخرة مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini kita dapat bersilaturahmi bersama, berkumpul di masjid yang kita cintai ini. Sebagaimana Allah telah mengumpulkan kita di masjid yang kita cintai ini, semoga kelak Allah kumpulkan kita di surganya. Sebagaimana Allah telah mengumpulkan kita di masjid, di tempat yang berkah ini dengan penuh ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kelak di surganya
kita berkumpul dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن مكانة المسجد الأقصى ومنزلته في الإسلام لا تخفى على عموم المسلمين، فهو الموضع الوحيد الذي اجتمع فيه جميع أنبياء الله ورسله في وقت واحد، فلم يجتمع جميع الأنبياء والرسل في وقت واحد وفي مكان واحد سوى في المسجد الأقصى، وهو المسجد الوحيد الذي صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم خارج جزيرة العرب، فلم يصلي النبي صلى الله عليه وسلم خارج الجزيرة سوى في المسجد الأقصى، وهو أولى القبلتين اللتين ارتضاهما الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, terkait tentang Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak adalah satu masjid yang tidak akan mungkin hilang ataupun lepas ataupun dilupakan oleh umat Islam. Karena kedudukan Masjid Al-Aqsa, kemuliaan Masjid Al-Aqsa, keagungan Masjid Al-Aqsa telah Allah berkahi, telah Allah agungkan. Di antara kemuliaan keberkahan yang ada pada Masjid Al-Aqsa ini adalah yang mana Masjid Al-Aqsa menjadi satu-satunya tempat ataupun satu-satunya masjid yang ada di dunia ini yang pernah berkumpul para nabi dan rasul pada satu tempat pada satu waktu. Maka kita tidak mendapati tempat manapun di muka bumi ini yang pernah berkumpul para nabi dan rasul pada satu waktu kecuali di Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Hal ini terjadi ketika Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga di antara kemuliaan, keberkahan, keagungan yang ada pada Masjid Al-Aqsa adalah menjadi satu-satunya masjid di luar Jazirah Arab yang pernah Rasulullah singgahi dan Rasulullah salat pada Masjid Al-Aqsa tersebut. Maka tidak ada satu masjid pun, satu tempat pun di luar Jazirah Arab yang pernah Rasulullah salat dan Rasulullah kunjungi. Dan di antara kemuliaan Masjid Al-Aqsa yang lain adalah seperti yang kita ketahui bersama, Masjid Al-Aqsa kiblat pertamanya umat Islam, yang mana pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap kiblat ke Masjid Al-Aqsa sebelum seperti saat ini menghadap kiblat ke Ka'bah Al-Musharrafah ataupun ke Baitullah Al-Haram. هذا المسجد المبارك هو أمانة المسلمين أجمعين. لما سئل القائد المجاهد صلاح الدين الأيوبي رحمه الله: لماذا لا تضحك؟ قال: كيف أضحك والأقصى أسير بين أيدي الصليبيين؟ ولم يهدأ له بال رحمه الله حتى حرر المسجد الأقصى ورده إلى أحضان المسلمين. ونحن اليوم ما زال المسجد الأقصى أسيرا تحت أيدي اليهود عليهم لعنة الله، فهم يحاصرونه منذ سنوات، يدخلون فيه من شاءوا من المسلمين ويخرجون من شاءوا منهم، يتحكمون فيه تحكما كاملا ويسيطرون عليه، حتى إنهم أحرقوه عدة مرات، وذلك على مرأى ومسمع من العالم الإسلامي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak menjadi amanah bagi umat Islam. Pada satu ketika Salahuddin Al-Ayyubi, seorang panglima Islam yang sangat terkenal, Salahuddin Al-Ayyubi ditanyakan oleh orang di sekitar beliau, "Wahai Salahuddin Al-Ayyubi, kenapa engkau tidak pernah tertawa?" Dalam artian tidak pernah bahagia, tidak pernah senang, tidak pernah gembira, hati dalam keadaan gundah. Kemudian Salahuddin Al-Ayyubi menanggapi dan beliau menjawab, "Bagaimana saya bisa tertawa, bisa bahagia, bisa gembira, bisa tenang, hati saya bisa tenang, sedangkan pada saat ini Masjid Al-Aqsa di bawah kuasa tentara salib." Pada masa itu, bagaimana saya bisa tertawa, bisa hidup bahagia, sedangkan saat ini Masjid Al-Aqsa di bawah kendali pasukan salib? Hingga Masya Allah,
beliau menaklukkan Masjidil Aqsa Al-Mubarak. Begitu juga para jamaah yang Allah muliakan, bagaimana kita selaku umat Islam dapat hidup tenang, bahagia, hati dalam keadaan tentram, sedangkan Masjidil Aqsa pada saat ini di masa kita di bawah kendali kuasa Zionis Yahudi la'natullah, yang mana mereka telah menguasainya sejak jauh beberapa puluh tahun yang lalu. Mereka mengendalikan Masjidil Aqsa dengan utuh, membuat peraturan sesuka hati mereka. Siapa saja yang boleh masuk, siapa saja yang tidak boleh masuk, kapan waktu boleh masuk, kapan waktu tidak boleh. Mereka membuat peraturan sesuka hati mereka, dan umat Islam dalam keadaan tenang, tidak ada pengaruhnya. Wal'iyadu billah. ولكن وإن كان الحال هكذا إلا إننا نستبشر بوعد الله عز وجل ووعد الصادق رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي قال: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لعدوهم قاهرين لا يضرهم من خالفهم إلا ما أصابهم من لأواء حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. قالوا: أين هم يا رسول الله؟ قال: هم ببيت المقدس وأكناف بيت المقدس. وفي رواية قال صلى الله عليه وسلم: هم بالشام. Kendati pun demikian, para jamaah yang Allah muliakan, kita telah mendengar kabar gembira yang telah disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada suatu ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang artinya, senantiasa akan selalu ada sekelompok daripada umatku yang terus mempertahankan hak, mempertahankan kebenaran, kemuliaan umat Islam. Dan kelompok tersebut akan keras dengan musuhnya. Tidak ada satupun yang dapat memudaratkan mereka, walaupun mereka dicoba untuk dizalimi, sampai datang perkara Allah atau pertolongan dari Allah. Wa hum kadzalik, dan mereka tetap seperti itu, istiqamah dalam membela hak, kebenaran, kemuliaan umat Islam. Kemudian para sahabat bertanya, ainahum ya Rasulullah, di manakah mereka wahai Rasulullah, kelompok tersebut yang tadi? Rasulullah bersabda menjawab, hum fil Masjidil Aqsa, mereka yang berada di Masjidil Aqsa, wa aknaf, dan di sekitar Masjidil Aqsa. Di dalam riwayat yang lain disampaikan hum fisyam, mereka berada di negeri Syam. وإنا لنحسب أن هذه الطائفة القائمة الظاهرة على الحق هم إخوانكم المجاهدون والمرابطون في الشام عامة وفي فلسطين وغزة خاصة، فإخوانكم اليوم قد دخلوا في الشهر السادس من هذه الحرب، أكثر من 150 يوما، قتل منهم ما يقرب من 32 ألفا، أكثرهم من النساء والأطفال. من الأطفال فقط شهداء 14 ألفا، يعني نصف العدد تقريبا، وأصيب منهم أكثر من 75 ألفا، أكثرهم أيضا من الأطفال والنساء، نسأل الله أن يشفيهم. هدمت المساجد والبيوت فوق رؤوسهم، وقصفت المشافي والمدارس، حتى إن قبور بعضهم الآن تحت بيوتهم، لأنهم لم يستطيعوا أن يخرجوا جسده إلى الخارج، حتى إن بعضهم لم يستطع أن يدفن موتاه في المقابر، فدفنوا بعضهم في المستشفيات. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ومع ذلك ما زالوا صابرين ثابتين على الحق الذي هم عليه رغم خذلان الأمة الإسلامية له. Kelompok yang disebutkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang terus mempertahankan hak ini, terang-terangan mempertahankan hak, adalah mereka para pejuang yang ada di negeri Syam secara umum
ataupun di Palestina dan Gaza secara khusus. Yang mana sampai saat ini sejak dimulai perang bulan Oktober yang lalu, tahun yang lalu sempat viral, bahkan hampir semua masjid di Aceh ini ada kunut nazilah pada saat ini. Sampai saat ini sudah lebih kurang 6 bulan, lebih dari 150 hari para jamaah. Yang mana dalam waktu 6 bulan ini atau lebih dari 150 hari ini telah menewaskan lebih dari 32.000 masyarakat yang ada di Gaza di Palestina. Semoga Allah menyaksikan mereka sebagai para syuhada. Dan lebih dari 75.000 yang terdampak akibat serangan dari Zionis Yahudi. La'natullah. Luka-luka. Semoga Allah menyembuhkan mereka. Bahkan banyak dari masyarakat yang ada di Gaza di Palestina, maaf cakap, kuburannya di bawah reruntuhan bangunan karena belum dievakuasi ataupun belum mampu untuk dievakuasi dan diselamatkan mayatnya. Bahkan mayat-mayat para syuhada tersebut tidak dapat dimakami ke kuburan massal ataupun ke kuburan tertentu, akan tetapi dimakamkan di pinggir-pinggir jalan, bahkan di rumah sakit yang ada di sana. Ini yang terjadi di sana para jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Rumah mereka dihancurkan, masjid-masjid dihancurkan oleh Zionis Yahudi. Tempat belajar, sekolah-sekolah dihancurkan. Rumah sakit, tempat untuk berobat dihancurkan. Akan tetapi, walaupun dalam keadaan seperti itu, mereka tetap tabah, tetap sabar dalam menghadapi berbagai macam ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu, kelompok yang terus mempertahankan hak tadi adalah mereka para pejuang yang ada di Gaza dan Palestina. ولقد رأينا بأعيننا وقد رزقها الله عز وجل الذرية بعد أن صبرت سنوات طويلة على عدم الإنجاب، وبعد أن رزقها الله عز وجل بذرية رأيناها تحمل ولديها، أحدهما على كتفها الأيمن والآخر على كتفها الأيسر، وقد لفا بأكفانهما وهي تحتسبهما عند الله شهداء، وهما ما زالا في سن الرضاعة، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kita mendapatkan ada sepasang kekasih yang sudah lama menunggu si buah hati, belum Allah beri rezeki anak, sehingga pada suatu ketika Allah beri rezeki anak. Kemudian anak yang ditunggu-tunggu ini, anak kembar, syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para jamaah, luar biasa, ibu ini tabah dan mengatakan hanya kepada Allah berserah diri. Ia rida dengan apa yang terjadi padanya. Padahal anak ini sudah lama ditunggu dan sekarang syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala, digendongnya dengan tangan kanan dan tangan kiri dalam keadaan dikafani. ورأينا أما تركض داخل المشفى لترى ولدها حتى إذا ما وصلت إليه وجدته شهيدا، وقد استشهد قبله أخوه وأخته أكبر منه في نفس هذه الحرب، يعني خلال أيام معدودة فقدت أبنائها الثلاثة. رأيناها وهي تقول: أنا راضية يا رب، أنا راضية يا رب، المهم أن تكون أنت راضيا عني يا رب، المهم أن تكون أنت راضيا عني يا رب. ثم تبكي وتقول لولدها: يا بني سلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، سلم على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، سلم على خالد بن الوليد،
ولا تخف يا بني، أختك سوف ترعاك في الجنة، أختك سوف ترعاك في الجنة. ويقول أبوه: هذا الولد كان بارا برا شديدا بنا، عمره 8 سنوات، كان هذا الولد يصلي 5 صلوات في المسجد، وكان هو الذي يصب لنا الماء لنتوضأ 5 مرات في فروض اليوم والليلة. فكيف بهذا الثبات؟ ما أعظم هذه القلوب، سبحان الله العظيم. Kemudian para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada seorang ibu yang menangisi anaknya yang sudah syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dalam beberapa waktu tertentu, dalam beberapa waktu yang dekat, kita bahasakan, sudah syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala 3 anak. Anak pertama syahid di jalan Allah, laki-laki. Anak kedua syahid di jalan Allah, anak perempuan. Kemudian ada anak sematawa yang satu lagi yang tinggal, anak terakhir, yang umurnya 8 tahun, syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian si ibu ini mengatakan kepada anaknya yang syahid ini, anak terakhir ini, ya bunayya, wahai anakku yang tercinta, ya bunayya, panggilan kasih sayang. Wahai anakku yang sangat aku cinta, sesungguhnya aku ridha kepadamu ya Allah. Aku telah ridha kepadamu ya Allah. Aku ridha kepadamu ya Allah. Tinggal engkau ridha kepadanya ya Allah. Yang mana aku telah menerima 2 anak yang sudah syahid di jalanmu ya Allah. Wahai anakku, berikan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai anakku, berikan salam kepada sahabat-sahabatnya Abu Bakar, Utsman, berikan salam kepada Umar, berikan salam kepada Ali radhiyallahu anhum, berikan salam kepada Khalid bin Walid. Wahai anakku, jangan takut, jangan gundah, jangan takut. Sesungguhnya abangmu dan kakakmu di surga akan menjagamu. Lihatlah betapa tegarnya hati ini. Adakah hati yang lebih tegar, yang lebih tabah, iman dan yang sangat kuat daripada cerita yang saya sebutkan tadi? Dan kemudian ayah daripada anak yang tadi mengatakan, sesungguhnya anak laki-laki kami yang 8 tahun tersebut adalah anak yang sangat berbakti kepada kami. Berbakti. Ia selalu salat 5 waktu berjamaah. Bahkan yang membawa air untuk kami berwudu adalah anak tersebut. وإنا لا ينبغي أن نسمع أخبارهم فنحزن بقلوبنا فحسب، بل ينبغي أن نعلم أن علينا واجبات ينبغي أن نقوم بها. أول هذه الواجبات هو أن لا ننسى هذه القضية، قضية المسجد الأقصى وفلسطين. فهذه القضية قضية عقيدة ينبغي أن نذكرها جيدا ونتعلمها جيدا ونعلمها أبناءنا وأجيالنا من بعدنا، حتى تعلم هذه الأجيال أن بيننا وبين اليهود ثأرا لا ينتهي إلا بقتال اليهود، وأن تحرير المسجد الأقصى لن يكون إلا بالجهاد في سبيل الله عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentu ketika kita mendengar, melihat peristiwa-peristiwa yang ada di Gaza, Palestina, membuat hati kita sedih, bahkan boleh jadi meneteskan air mata. Namun para jamaah yang dimuliakan oleh Allah, perlu kita ketahui ada kewajiban-kewajiban yang harus kita laksanakan selaku kita seorang muslim ataupun muslimah, mukmin ataupun mukminat.
Hal pertama yang harus kita lakukan adalah jangan sampai kita lupa dengan perkara Masjidil Aqsa, Palestina ataupun Gaza. Ini hal pertama. Maka oleh karena itu sangat penting untuk kita mempelajarinya dan mengajarkan anak-anak kita generasi-generasi penerus, anak-anak cucu-cucu generasi Islam, sehingga umat Muslim tidak melupakan terkait tentang Masjidil Aqsa, Palestina dan Gaza. Kita ajarkan kepada anak-anak kita bahwasanya antara kita dengan Yahudi saat ini dalam keadaan musuh. Mereka terus menyerang kita, menyerang Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak, menyerang saudara-saudara kita yang ada di Gaza, di Palestina. Dan kita ajarkan kepada mereka bahwa Masjid Al-Aqsa akan dibebaskan sebelum kiamat itu tiba. Yang mana Rasulullah SAW bersabda yang artinya tidak akan terjadi kiamat sebelum umat Islam menyerang kaum Yahudi. الواجب الثاني هو الجهاد في سبيل الله عز وجل بالنفس والذب عنهم ونصرتهم بالدماء والأرواح ما استطعنا إلى ذلك سبيلا، فإن كنا لا نستطيع ذلك وهذا هو حال كل المسلمين اليوم ولا حول ولا قوة إلا بالله، فلا أقل من الجهاد معهم بالمال. قال عز وجل: وأنفقوا من مال الله الذي آتاكم. وقال صلى الله عليه وسلم: من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Hal yang selanjutnya yang dapat kita lakukan terhadap apa yang terjadi di Palestina, Masjid Al-Aqsa dan di Gaza adalah tentunya dengan jihad fisabilillah. Tentunya dengan jihad fisabilillah kita berperang bersama mereka untuk mengusir musuh Islam yang ada di tanah yang Allah muliakan. Namun apa daya para jamaah, umat Islam saat ini dalam keadaan yang lemah. Kalau kita bahasakan, boleh jadi ada para jamaah ingin jihad fisabilillah ke Gaza, ke Palestina, baru sampai di pintu gerbang sudah kena tembak. Karena tidak ada yang komando, tidak ada yang mengurus ataupun sebagainya. Karena umat Islam, maaf cakap, saat ini dalam keadaan terpecah belah, belum bersatu. Pimpinan-pimpinan Islam tidak menyatukan Islam. Semoga kelak bersatu insya-Allah. Maka oleh karena itu para jamaah, karena kita selaku masyarakat awam tidak dapat untuk langsung jihad fisabilillah, maka kita dapat melakukan hak kewajiban selanjutnya, yaitu dengan membantu mereka jihad dengan harta, dengan apa yang kita miliki yang telah Allah berikan. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya wa anfiqu, dan berinfaklah terhadap harta Allah yang telah diberikan kepada kalian. Di dalam hadis Nabi, Rasulullah bersabda yang artinya man la yahtamma, siapa saja yang tidak peduli dengan urusan perkara umat Islam, falaisa minhum, maka ia bukan bahagian daripada umat Islam. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, perumpamaan seorang mukmin dengan mukmin yang lainnya ataupun muslim dengan muslim yang lainnya dalam kasih sayangnya, dalam saling mencintai, dalam sifat saling peduli, empati, seperti satu jasad yang utuh. Apabila satu jasad merasakan sakit, maka akan dirasakan oleh seluruh jasad. Maka saat ini para jamaah yang terkena sakit, menderita adalah bahagian daripada jasad umat Islam, saudara kita yang ada di Gaza, di Palestina. Apakah kita selaku umat Islam merasakan apa yang mereka rasakan? الواجب الثالث الذي لا يقل أهمية عن سابقيه هو الدعاء لهم، ونحن في شهر مبارك يستجاب فيه الدعاء، لا سيما عند الإفطار، فللمؤمن عند فطره دعوة مستجابة، وفي وقت السحر وهو وقت آخر الليل الدعاء مستجاب،
فأكثروا من دعائكم لإخوانكم، لا تنسوهم ولا تغفلوا عنهم، ادعوا لهم أن ينصرهم الله عز وجل ويمكنهم، ولا تنسوا الدعاء على أعدائكم أن يهزمهم الله عز وجل ويخذلهم. قال سبحانه وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Hal selanjutnya yang dapat kita lakukan para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu dengan berdoa. Kita berdoa kepada saudara kita yang ada di Gaza, Palestina dan Masjidil Aqsa. Apalagi saat ini adalah kita di bulan yang berkah, bulan Ramadan, bulan istijabah doa. Ada waktu-waktu tertentu pada bulan ini, waktu tersebut Allah istijabah doa kita, seperti misalnya waktu sahur, kemudian waktu iftar, waktu berbuka puasa. Maka ketika kita buka puasa, mari kita selipkan doa untuk saudara kita yang ada di Gaza, di Palestina, agar Allah tetapkan ketabahan pada hati mereka, Allah berikan kemenangan kepada mereka. Dan kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah hancurkan musuh Islam, yaitu Zionis Yahudi tersebut. وإن نختم هذا المجلس المبارك بالدعاء لإخواننا على الله عز وجل أن يجعلها ساعة إجابة. Dan kita tutup kajian kita pada subuh yang berbahagia ini dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga waktu ini adalah waktu istijabah doa. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم أذن لكتابك أن يحكم، وأذن لشريعتك أن تسود، وأذن لدينك أن ينتصر. إذن بفتح المسجد الأقصى، إذن بفتح المسجد الأقصى، وطهره من نجس اليهود، وارزقنا شهادة في سبيلك مقبلين غير مدبرين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمرابطين في بلاد الشام، اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمرابطين في المسجد الأقصى، اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمرابطين في غزة. اللهم ثبت قلوبهم وثبت الأرض من تحت أقدامهم. اللهم إنهم ضعفاء فقوهم، اللهم إنهم مرضى فاشفهم، جرحى فداوهم، حفاة فاحملهم، عراة فاكسهم، جوعى فأطعمهم، ظمآ فاسقهم. اللهم رحماك بهم يا رب العالمين، اللهم رحماك بغزة وأهلها يا رب العالمين، اللهم رحماك بغزة وأهلها يا أرحم الراحمين. اللهم أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، اللهم صب عليهم الخير صبا صبا، ولا تجعل عيشهم كدا. اللهم أبدل خوفهم أمنا، اللهم أبدل خوفهم أمنا، وهزيمتهم نصرا، وهزيمتهم نصرا. اللهم أبدل ليلهم نهارا، اللهم أبدل ليلهم فجرا يا رب العالمين. اللهم مكنهم من أرضهم وديارهم، اللهم لا تجعل للكافرين عليهم سبيلا. اللهم أنزل لهم جندا من الملائكة يقاتلون معهم، اللهم أمدهم بمددك وأيدهم بجندك، اللهم أمدهم بمددك وأيدهم بجندك، ما يعلم جنودك إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم، واغفر تقصيرنا نحوهم. اللهم عليك بالخائنين الذين خانوهم يا رب العالمين. اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب، اهزم اليهود والصليبيين وزلزلهم يا رب العالمين. اللهم انتقم منهم شر انتقام، ومزقهم كل ممزق واجعلهم أحاديث. اللهم لا ترفع لهم راية واجعلهم لغيرهم عبرة وآية، اللهم لا ترفع لهم راية واجعلهم لغيرهم عبرة وآية يا رب العالمين. اللهم لا تجعل للكافرين على إخواننا سبيلا، اللهم لا تجعل للكافرين على إخواننا سبيلا. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، واقذف الرعب في قلوبهم، واقذف الرعب في قلوبهم يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا كيوم عاد وثمود، كيوم عاد وثمود، كيوم عاد وثمود. اللهم يا قوي يا قهار يا عزيز يا جبار، أنزل عليهم بطشك وعذابك إله الحق، أنزل عليهم رجزك وعذابك إله الحق. اللهم أرنا فيهم بطشك وانتقامك، اللهم أرنا فيهم بطشك وانتقامك يا رب العالمين. اللهم انتقم للأطفال المساكين، وانتقم للنساء الثكالى، وانتقم للشيوخ الركع يا رب العالمين. اللهم اشف صدور قوم مؤمنين
بنصرة الإسلام وعز الموحدين. اللهم تقبل منا رمضان واجعلنا ممن صامه وقامه إيمانا واحتسابا. اللهم بلغنا ليلة القدر. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم يا عزيز يا غفار أعتق رقابنا ورقاب والدينا وإخواننا وأزواجنا وأهلينا وأبنائنا من النار يا عزيز يا غفار. اللهم واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم واجمعنا بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم في أعالي جنان الخلد، واسقنا بيده شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وأتمم لنا اللذة يا الله بالنظر إلى وجهك الكريم. اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وتقبل الله منا ومنكم. كل عام أنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita telah mengikuti kajian yang disampaikan oleh Syekh Ahmad Kamali Al-Barudi, di mana beliau menceritakan terkait tentang keberkahan kemuliaan Masjid Al-Aqsa dan kejadian-kejadian yang ada di sekitar Masjid Al-Aqsa ataupun Gaza, Palestina, dan ada kewajiban-kewajiban yang harus kita lakukan. Yang pertama, jangan sampai kita lupa dengan Masjid Al-Aqsa. Kemudian jihad, jika tidak mampu maka jihadkan harta, dan kemudian bisa berdoa kepada saudara kita yang ada di sana. Semoga kajian di subuh yang berkah ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kami selaku penerjemah mohon undur diri, maaf atas segala kesilapan. Insyaallah apa yang telah saya sampaikan telah kita sampaikan kepada para jemaah. Sekarang kami alihkan kepada pihak lembaga yang membawa Syekh pada subuh berbahagia ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadil qasimil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah sudah kita mendengar daripada nasihat tausiah daripada Syekh Ahmad. Semoga bisa menjadi motivasi kita, bisa menjadi penggerak hati kita untuk terus semangat menjuarakan perjuangan yang ada di Palestina. Ingin kami informasikan bahawa yang memutuskan Syekh Ahmad Al-Kamili hingga hadir di hadapan kita semua adalah lembaga Darul Itqan, yang mana lembaga Darul Itqan ini adalah sebuah lembaga yang dipimpin langsung oleh Syekh kelahiran Gaza, yaitu Syekh Saib Halles, yang alhamdulillah beberapa bulan yang lalu pada akhir tahun kemarin beliau juga melakukan safari dakwah di Aceh dan mengumpulkan donasi hingga terkumpul ratusan juta, dan pada awal tahun kemarin kita sudah menyalurkan daripada bantuan tersebut baik berupa dapur umum, air bersih, uang tunai, sembako untuk fakir miskin, dan kita membangun kamp pengungsian untuk saudara kita yang kehilangan tempat tinggal. Sebagaimana yang kita ketahui sekarang bahawa di sana semua daripada rumah orang muslimin atau saudara kita habis musnah dibom oleh Israel laknatullah, dan semua makanan di sana ditahan oleh Israel sehingga harganya mahal, dan anak-anak kita, saudara-saudara kita yang ada di sana tertahan untuk makan, dan banyak anak-anak yang syahid akibat kekurangan gizi. Dan kabar terbaru bahawa kemarin Amerika juga mengirimkan bantuan melalui jalur udara, tetapi disayangkan bahawa seluruh bantuan tersebut berisi daging babi, wahai umi-umi, a'udzubillah min zalik. Jadi itulah daripada perjuangan saudara-saudara kita di Palestina dalam mempertahankan tanahnya, dalam memperjuangkan Masjid Al-Aqsa, dalam memperjuangkan agamanya, hartanya, keluarganya, dan semuanya. Nah, jadi inilah saatnya kita untuk peduli kepada saudara kita. Inilah saatnya kita akan menumbuhkan rasa cinta kita, keimanan kita, bukti bahawa iman kita itu masih ada, masih tersentuh untuk dalam membantu saudara-saudara kita di Palestina. Nah, apalagi ini bulan Ramadan, bulan segala amalan dilipat gandakan. Bahkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahawa perumpamaan orang yang berinfak di jalan Allah itu seumpama satu benih yang menumbuhkan 7 batang.
dan setiap batang tersebut tumbuhlah 100 biji. Artinya setiap apa yang kita infakkan di jalan Allah, Allah lipat gandakan 700 kali lipat. Apalagi ini bulan puasa, sedekah terbaik. Sehingga Rasulullah SAW pernah ditanya oleh seorang sahabat, ayu sedekati afdal, kapan sedekah terbaik itu wahai Rasulullah? Maka Rasulullah SAW menjawab, afdalus sedekati sedekatu fi Ramadan. Sebaik-baik sedekah itulah sedekah di bulan Ramadan. Maka jangan kita sia-siakan, kita ambil momen ini untuk sama-sama kita berjuang, berjihad untuk investasi kita di akhirat nanti, untuk tanggung jawaban kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bahwa semasa di dunia ini kita ada ikut andil dalam membantu saudara kita di Palestina. Kita ada ikut andil dalam memperjuangkan Masjidil Aqsa. Kita ada ikut andil dalam memperdulikan daripada umat-umat Nabi Muhammad SAW yang hari ini kehilangan tempat tinggalnya, yang hari ini tidak ada makanan, yang hari ini mereka kehilangan seluruh keluarganya. Ini yang dapat kita lakukan. Maka kami sudah mengedarkan daripada kota amal yang insya Allah akan kita kirim bantuan selanjutnya untuk membangun kamp pengungsian dan juga dapur umum di sana. Nah, ingin kami memberitahukan bahwa harga satuan daripada kamp pengungsian yang kita bangun di sana harganya 12 juta satuan kamp. Nah, mungkin ada dari ibu-ibu atau jamaah nanti yang ingin mau sedekah langsung satu camp, bisa nanti hubungin kami atau jumpain kami, bisa nanti kita bangun di sana beberapa camp untuk saudara-saudara kita yang kehilangan tempat tinggalnya. Dan selanjutnya kami juga ada membuka daripada from commitment, yang mana from commitment ini adalah sebagai niat tekad kuat kita untuk membantu saudara kita di Palestina. Nah, tetapi ini tidak mesti dilunasi hari ini. Bisa hari ini, bisa besok, bisa minggu depan, atau ada kapan-kapan ada kemudahan rezeki insya Allah. Nah, jadi dan ini pun tidak akan menjadi hutang bila tidak dilunasi. Nah, mungkin ada para jamaah yang ingin komitmen kuat untuk kita niat membantu saudara kita di Palestina dalam membantu saudara kita di Palestina untuk investasi kita di akhirat. Mungkin ada jamaah-jamaah, ibu-ibu atau bapak-bapak yang ingin donasi di atas 1 juta rupiah. Yang mana nanti Syekh akan mengasihkan syal sebagai hadiah dan juga bisa foto dengan Syekh. Mungkin ada bapak-bapak, ibu-ibu yang ingin bersedekah atau berdonasi, berinfak di jalan Allah 1 juta rupiah. Inilah waktunya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala juga, jangan nanti kita menyesal. Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Di saat dalam kubur kita akan berkata, kita akan menyesal, ya Allah, seandainya Engkau bisa menunda kematianku sedetik saja, sesaat saja. Untuk apa? Fa'asaddaqawakum minas salihin. Untuk saya bersedekah agar saya tergolong daripada orang-orang yang saleh. Ada bapak-bapak, ibu-ibu yang ingin berdonasi 1 juta? Atau kalau tidak ada 1 juta, mungkin ada yang ingin berdonasi 500.000 rupiah. Boleh tunjuk tangan, bahwa mungkin dengan berkat kita tunjuk tangan, termotivasi jamaah lain hingga kita sama-sama ikut andil dan bersemangat untuk saudara-saudara kita di Palestina. Nah, Masya Allah ada Bapak, Masya Allah, takbir, dan mujahid pertama di masjid ini, Masya Allah. Pak, boleh maju ke depan? Boleh kita dikasih syah? Tulis, nggak bawa nih ya. Ada bapak-bapak, mungkin ibu-ibu lain yang ingin berdonasi? Mungkin ada bapak-bapak lain yang ingin berdonasi? Nah, kalau tidak ada, mungkin nanti ada bapak-bapak yang ingin berdonasi di belakangan, atau nanti bisa langsung berjumpa dengan Syekh, atau yang mau ambil, Masya Allah, atau mau dititipkan langsung? Ah, boleh. Mungkin yang ingin menitipkan donasi yang sudah terkumpul atau yang ingin ambil di rumah, mungkin ada donasi yang ingin dititipkan, boleh kami tunggu di sini, atau nanti yang ingin transfer seikhlasnya bisa 500, 400, 300, 100 atau sebagainya yang semampunya, nanti bisa jumpain kami. Kami ada nomor rekening daripada Yayasan Darul Itqan. Nanti boleh bapak, ibu-ibu yang boleh transfer kapan ada kemudahan rezeki.
Nah, jazakallahu khair Pak, barakallahu fikum. Mungkin nanti insya Allah boleh jumpain kami di belakang atau saya. Inilah yang dapat kami sampaikan, lebih dan kurang kami mohon maaf. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.